Cu bo ta sorprende e muher aki bo no logra conoce de tur e tempo cu bo tabata tine bon permintie pa extrena su mes. Amiga mi ta wak y sinti bo mas fuerte. Hopi dushi mes. Si amiga y bo ta glow so. Mi ta mustra so mi ta mas fuerte. Guys mi ta wak boso so mi tin bay canta ayo. Esaki ta bay ta algo pret. Prome tur cos mi a worde acerca door di Andres Rasmijn. Dus el a e tabata tin un grupo di mi sa si bo ta corda Brisa Banda Show. Anto mi a cuminsa toca cu nan trompet. Pasobra mi tabata un tokadó di trompèt. Dus, ora el a bisa mi ke sa bo por kanta, pasobra tur ora ta tende mi skucha mi kanta na banda, anto el a pone mi kanta. Dus, di fo'i trompèt mi a bula pa kantante. Djina mi a keda kanta. Kon bo a kuminsá kanta? Ki bo a kanta promé? Ki tipo di músika bo a kanta promé? E tipo di músikanan ta gaita. Ku gaita bo a kuminsá? Sí, ku gaita mi a kuminsá. Dus, lèterlik, Brisa Banda Show e no ta presis un gaita, pasobra e tabata tin bras. Dus e tabata zona echt manera e tin e tin timbal dus e ta manera un banda ish pero cancionnan di Pasco. Si mi ta canta cu toevallig cu grupo Stimami mi ta forma parti cu nan mi a canta cu mi a yega yuda Alma Folklorico Tipico Pega Saya mas tipico pero cu gaita mes tambe masha hopi mes Tempo di Sensacionales Harugaldo Grupo Amistad y muchanan di Mama Rosa. E feeling ey ta hopi dushi pasobra mi ta corda esey tabata e prome biaha cu mi a canta e festival di Dande, anto mi a gana di biaha, mi a sali como e reina di Dande pa e prome biaha cu mi a canta. Anto dje nan mi a sigui canta festival di Dande, mi no a gana mas, pero semper mi a keda den finalista. Si mi a sali di dos of mi a sali di tres semper mi a keda. Despues mi a cuminsa participa tambe como den e propio composicion y mi a gane tambe dos biaha. Sa cu bo ta sorprende e muhe aki bo logra conoce de tur e tempo. Wel, e cantica aki a cuminsa, e proyecto a cuminsa di despues cu mi a canta festival di tumba e aña akinana. Mi a acerca un gran amigo di mi cu ta musico grandi, toevallig di Delicious, Glendrick Curie. Anto mi a puntra si e conoce un par di musiconan cu mi por, pasobra mi tin gana di graba un cancion ritmo combina, algo otro, mi ke algo full, un vibe full otro. Anto el a conseha mi di un par di musiconan, anto dje nan mi mes a yama, bijvoorbeeld mi a admira masha hopi mes e meneer Maxwell di Corsou, pasobra su composicionnan ta fabuloso, mi ta gusta su letranan. Dus dje nan m'a pidi el, anto el a puntra mi, ki tipo di cancion bo kier? M'a bisa el, eigenlijk mi kier un ritmo combina. Anto el a bisa mi, pero ki ki tipo di cancion? M'a bisa el, bo sa, mi kier algo fuerte pa hende muhernan. Anto el a bisa mi, algo fuerte pa hende muhernan? Ok, mi ta bay trahe pa bo. Dje nan el a trahe cancion pa mi. Wel, e cantica aki ta bisa hopi, vooral pa hende muhernan cu a pasa den hopi cosnan den bida, anto e ta haci bo mas fuerte. Den sentido, ora bo bai wak e videoclip of ora bo scucha e cancion, bo scucha e letranan bon, bo ta bisa, ah, esaki ami a pasa den dje. Dus e ta eigenlijk pa hende muhernan sa ki balor nan tene, kico a pasa den dje, toch, pero nan mester ta fuerte. Ken ta e compositor? Ta Maxwell? Ken ta e areglista? Cu cua banda bo a grab'ele? Mi e compositor ta Kendrick Maxwell. Areglista ta Gillion Grammers hunto cu Daryl de Palm, Titi. Nan ta musiconan grandi toevallig di Icons. Wel a nan mes a grab'é, nan cu nan. Dus musiconan mes a graba, mi no tin un specific un banda. Dus nan musico a graba hunto. Anto akinan, dus ora cu nan a graba, graba tur cos, nan a mand'ele den e studio di Nigel Maduro. Anto dje nan hunto ami cu Savala, Savala a graba parti di bras, anto coro a a worde graba door di Midgie Bousman. Bo a papia tambe di un videoclip, esaki ta sali, a sali tambe caba? Si, el a sali caba djaranson. Dus manera tur hende por wak riba YouTube. Dus ya, manera tur hende por wak riba Facebook tambe. Dus djis wak, pasobra e ta algo algo hopi kosnan ku por bisa ku un hende muhé no por durf hasi. Dus tabata tin kosnan ku tabata hopi difísil pa mi. Pero mi a durf di hacié. Papiando di hende muhera na final, ki abo ta recomenda e mucha muhernan yong cu ke drenta den musica y bira cantante tambe? Wel, mi por bisa, paso efo tin hopi talento, no? Aki na Aruba nos tin hopi talento. Mi ta kere djis durf, durf, pone bo metanan dilanti. Dus, si bo no ta, si bo, si bo no tin un hende pa sostene bo, busca manera pa un hende sostene bo. Bo tin hopi hende cu por yuda efonan. Tin hopi hende, ami mes ta gusta yuda muchanan chikito, mi ta traha dande nan, mi no ta cobra nada, djis mi ta duna nan pasobra mi ta mi ta sinti pa musica hopi amor, anto mi ta haya cu mi ta kere cu e parti musica mester sigui crece pasobra mi sa mi mester un yu cantante, mi oh mi ta yud'e aloud. Feliz ta kere haciendo cambio den su canticanan pa un otro ritmo ta algo pa hobennan considera y tene curashi y hacié. Pa Noticia Farandula, Cornel Jones. Cuba ta sorprende E muhe aki bo logra conoce De tur e tempo cu bo tabata tine Bo permitié pa extraña su mes. Amiga mi ta wak bo y sinti bo mas fuerte. Hopi dushi mes. Si amiga y bo ta glow so. Mi ta mustra so mi ta mas fuerte. Guys mi ta wak boso so mi tin bay canta ayo. Sa cu bo ta sorprende E muhe aki bo logra conoce De tur e tempo cu bo tabata tine Bo permintié pa extrena su mes Muher fuerte. Mi sa cu bo ta sorprende E muhe aki bo logra conoce De tur e tempo cu bo tabata tine Bo permintié pa extrena su mes Pa bo su balor ta menos cu nada No tin importancia pa su palabra Mas feliz cu mi ta cacho di caya Papia mentira bo merece un medaya Awoki bo dilanti tin un muher fuerte Cu den pasado cu amor no ta tin suerte Y cu e bida percura di demostrele Awoki bo dilanti tin un muher fuerte De pasado cu amor no ta tin suerte Y cu e bida percura di demostrele E merece mucho mas Ay mucho mas. Fuerte, bo por usa mi mas. Bo kier humilla mi, no perde bo tempo. No hunga rond di arepenti. Bo ta cumpli ora bo priminti. Awo todo na dama, cu mi cara na laira. Mi ta un beyesa di muher, mi no mester di un homber pa comprobe. Awo ki ta todo na dama, cu mi cara na laira. Mi ta un beyesa di muher, mi no mester di un homber pa comprobe. Awo ki mi ta smile, mi ta smile, smile, mi ta smile. Awo ki mi ta smile, mi ta smile, smile, mi ta smile. Danki Dios pa libra den sensitivo for mi bida. Bo no merece ken mi tabata, mucho menos loke awe mi ta. Awo ki mi ta ricibi e rosa, cu amor di un papi, ta yama mi hermosa. Feliz, awe ta feliz. Mi sa cu bo ta sorprende E muhe aki bo logra. Rekonosé di tur e tempu ku bo tabata tine. Bo permitié pa extraña.